Simon Sinek je u svojoj knjizi Infinite Game rekao da je biznis beskonačno putovanje. Dakle, nema neku konačnu destinaciju. I zašto onda mi koji vodimo ove firme kažemo, kad napravimo ovaj projekt, to će biti to. Kad dođemo do ovog prometa, to je to. Kad ostvarimo ovu dobit, kad prodamo firmu, kad sve nešto je kad. A zapravo ono što trebamo je uživati u putovanju. Jer je ono samo po sebi beskonačno. Ko u ovom autu. On ima neke destinacije, posjetit ćemo neka mjesta i nakon toga nastavljamo putovanje. U biznisu završit će ova godina, kreće sljedeća godina i sljedeća. Prema tome, ajmo uživati umjesto da hvatamo te destinacije i opterećeni konačnim brojkama koje i onako u jednom trenutku znače, u drugom trenutku tak više nemaju nikakve veze. Dakle, boom your company i uživajte u putovanju zvanom biznis.